Jrai New Free bơni ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Yơh lĕ, ta abih bang kơ ană ƀôn sang Dega ta, brơi kơ sem lăng ƀuh kơ bruă rŭng ƀơi lŏn ala tar ƀar anih ta ƀơi kwar. Anŭn anai tui kơmơi hmâo mă tơlơi pơhing mơ̆ng đài VOA hăng tơlơi mơnuih lŏn čar Trung Quốc. Hmâo tơbiă nao anih čar tač rơngiao nhập cư wơ̆t yua hăng tơlơi rŭng răng amăng lŏn čar kơ ñu pô. Anŭn ta pơmĭn lăng yua hơget čar pơkŏn ñu ƀu đuaĭ kơñăm đuaĭ čar Mi. Mơ̆ng pă tơbiă, anŭn ta ƀuh lĕ tui lŏn čar Trung Quốc hơnai lĕ, ta ƀuh lĕ kơ tơlơi pui ƀơ̆ng, tơlơi dram gơnam. Arăng pơčeh mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă đơi, dram gơnam kơ ñu. Anŭn rơčan lŏn čar ñu hơnai lu mơnuih ñu iâu thất nghiệp, hmâo bruă mă ôh, tăp năng lu mơta kơ tơlơi đom mơnuih, laih dơ̆ng tơlơi sĭ mơlia lu mơta tơlơi dleh dlan. Anŭn ta pơmĭn lăng, ta lĕ yua hăng tơlơi đaŏ, ƀôdah tơjuă lŏn ala. Tui anŭn yơh, tơlơi rŭng răng, samơ̆ ră anai yua mơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng huă. Ñu iâu chính trị và kinh tế anai. Anŭn hlâo kơmơi kiăng yơh lĕ, tlaih čun biă, ayŏng adơi plơi pla, kơmơi brơi ih lăng tơlơi video ƀơi tlôn anai. Nhiều di dân tới từ Trung Quốc đại lục. Jenny, anh trai và cha cô đã đi qua ngả Trung Mỹ và VOA đã gặp họ tại một trung tâm di cư ở Panama vào tháng 2 năm nay. Cha của họ, ông Khưa, yêu cầu không nêu danh tính đầy đủ vì sợ chính quyền Trung Quốc sẽ quấy rối gia đình ông ở Trung Quốc. Thuyền của chúng tôi bị lật nên chúng tôi không thể đi bằng thuyền. Vì vậy, thay vì đi bộ 2 ngày rưỡi, chúng tôi phải đi bộ 4 ngày rưỡi trong rừng nhiệt đới. Tơlơi anŭn ih ƀuh, mơnuih čar arăng ta ƀuh yơh. Nao lŏn ia, laih dơ̆ng rơbat lŏn glai mơ̆n. Yua hơget ñu lui hĭ sang anŏ tơpul lŏn čar Trung Quốc ta ƀuh, lŏn čar ñu prŏng mơnuih ñu lu juăt mă. Samơ̆ ăt kơ ƀu dưi hơdip lơ̆m mơ̆ lŏn čar Trung Quốc kơ đảng cộng sản anai. Abih bang mơnuih kiăng nao đuaĭ lŏn čar tač rơngiao. Yua tơbiă mơ̆ng kơ tơlơi mơnuih ră anai đảng cộng sản Trung Quốc hơnai lĕ ñu ƀu hmâo dưi mă pran jua kơ ană ƀôn sang ta. Ană ƀôn sang kơ ñu ôh. Anŭn ană ƀôn sang ñu lu mơnuih kiăng tơbiă đuaĭ mơ̆ng anŭn. Tui ta ƀuh lŏn čar Trung Quốc tơlơi truh lu mơta, tơlơi ia lip, tơlơi lŏn pư̆ čư̆ mơgơi, tơlơi lu mơta, tơlơi rŏng đuač, ñu iâu suy thoái lŏn čar Trung Quốc. Samơ̆ hiư̆m pă khua ñu, ñu thâo kơ wai lăng mơ̆. Ñu kơnơ̆ng pơngă ñu iâu cha truyền con nối, lĕ pơsĭ ƀơ̆ng dăng tơ ñu, lĕ lu mơta kơ tơlơi mơkăn ƀu quan tâm kơ ană plơi pla kơ ñu pô ôh. Anŭn hơnai ih ƀuh lĕ rup ƀơi tlôn anai, kơmơi mơdah. Ană ƀôn sang ñu lu mă đuaĭ. Nao pơ anih čar rơngiao, kiăng hmâo tơlơi hơdip. Nao tăp năng ƀu khĭn dah ôh, huĭ dah. Ƀing kơnuk kơna Trung Quốc thâo prŭng tơlơi hơdip sang anŏ kơ pô. Yua anŭn kơ dăp mơ̆, tŭng ta tơgơ̆. Laih dơ̆ng ruă ruê, tŭm tơlơi soh sat, tơlơi hơdip kơnuk kơna kơ ñu ngă. Anŭn mơi kơ mơdah biă tơlơi yơh lĕ anai. Giữa rừng sâu, gia đình ông mất dấu đoàn di dân. Tôi không thấy ai ở phía trước cũng như sau lưng mình. Đó là thời điểm thử thách ý chí của chúng tôi. Họ vẫn kiên định, và khi cả gia đình tới được Mỹ, Jenny nhớ mẹ, người sẽ đoàn tụ cùng cả nhà sau này và cả con chó của mình ở Trung Quốc. Nhưng cô cảm thấy hạnh phúc khi ở Mỹ. 想象的美国的话，就是觉得 Trong tưởng tượng của cháu, nước Mỹ là một nơi không mấy an toàn. Nhưng khi tới được đây, cháu cảm thấy khá yên bình. Người ta đặc biệt ân cần với trẻ em. 对小孩子都特别友好。 Tơlơi anŭn ta ƀuh čar Mi lĕ lu mơnuih, arăng pơmĭn lĕ anŭn ƀu hmâo tơlơi mơak ôh. Samơ̆ nao kơ čar Mi lĕ lu mơnuih hmâo bơni ƀuh kơ tơlơi mơak lĕ arăng hmâo thâo luă gŭ kơ mơnuih phung hơđeh, laih dơ̆ng thâo luă gŭ mơnuih tơ̆ng prŏng hăng tơlơi hmâo bruă mă či hmâo tơlơi rơngai mơ̆n. Yua kơ lŏn čar ñu pô ñu hmâo tơlơi rơngai ôh. Nao čar arăng hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn ta ƀuh lĕ chính thức lŏn čar anŭn lĕ, lŏn čar arăng lĕ hmâo tơlơi quyền con người, lĕ dân chủ. Còn đối với đảng cộng sản hơnai, bất cứ đảng ƀơi cộng sản mă mơ̆ng Trung Quốc truh Việt Nam. Dŏ lŏn čar ƀu hmâo tơlơi pơnăng ôh. Tăp năng mă bruă hăng lĕ sĭ drơi jăn pô, tăp năng sun ngăn, tăp năng lu mơta tơlơi ngă hmâo pôl anai pôl adih. Ñu ƀăng đảng anai ƀăng đảng adih yơh, tơlơi pơngă tơdruă. Yua anŭn mơnuih ñu iâu dân thường ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh kơ lŏn čar kơ pô, sang anŏ kơ pô. Chịu anŭn gih hơdip pơkŏn. Anŭn ta ƀuh ră anai, đối với đảng cộng sản hơnai lĕ pă ñu nao pă ñu dŏ hiư̆m pă, arăng tŭ jum mơ̆ kơ ñu. Tui ta ƀuh tơlơi jơlan yơh, tui tơlơi arăng tŭ jum. Yua dah abih bang bruă tơlơi hơdip. Tui ñu ƀu hơdip ƀu hmâo lăng tơlơi čar arăng ôh. Blung hlâo ih ƀuh tơlơi lŏn čar Trung Quốc yơh. Ñu iâu pơmĭn ñu kiăng bá chủ thế giới tăm. Mơ̆ng anŭn kơ lŏn čar ñu yŏng dơi ñu lĕ mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, mơ̆ng Việt Nam, yŏng dơi Trung Quốc mơ̆n. Lĕ anŭn tơlơi mơnuih ñu ră hrăm, mơneč hrăm, ƀlŏr hrăm, plư mơ̆n cộng sản đôč yơh. Leh dơ̆ng sĭ dram gơnam, hàng giả, prăk giả anai dih kiăng cộng sản. Leh dih tơl djăp dram gơnam ñu dưi mơkra sel đôč yơh. Mơnơ̆ng brŭ, añ ia dao anai dih tơbiă mơ̆ng Trung Quốc soh. Yua anŭn lŏn čar pô, lŏn čar Trung Quốc pô ñu phŭn ñu thâo kơ tơlơi anai hlâo dih tương lai kon čao čao čĭt ñu hơnai mơ̆ng anai pơ anăp lĕ. Ñu hmâo tơlơi dih ƀuh ñu phải di cư ñu đuaĭ. Ñu lui sang anŏ, ñu lui lŏn ala ñu. Lui phung djuai tăp anai. Tar anai hmâo phara ayŏng ƀôn sang. Yua kơ lĕ, kơnuk kơna ƀu thâo kiăng ôh. Anŭn tơm lĕ ta anai plai biă, hăng tơlơi biă mơnuih, tui Trung Quốc anai rĭm blan, rĭm thŭn tăm ñu đuaĭ. Ƀu hmâo pơdơi ôh. Đuaĭ pơtui hơdip ôh kơ lŏn čar Trung Quốc. Anŭn tơm mĭn yua kơ Trung Quốc ih, rŏh mơ̆ng hing Trung Quốc, Trung Quốc tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng đĭ piar, lĕ tơlơi hiam, ƀôdah tơlơi lŏn ala, tơlơi mơnuih anŭn. Đĭ piar, samơ̆ ih mŭt ti dŏ lăm ih thâo yơh. Yua kơ ană ƀôn sang ƀu dưi hơdip ôh. Anŭn ta ƀuh yơh, kơ tơlơi đảng kơ ñu ngă. Ñu lĕ gơ̆ abih bang bruă, vì đảng là vì dân, vì nước, ñu lĕ čăm ƀu hmâo, đảng là trên hết. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn mơi brơi sem lăng tơ̆ng tơlơi yit lĕ anai biă. Một người tị nạn khác đến từ Trung Quốc, Li Delong, đi giao đồ ăn bằng một chiếc ô tô thuê. 2 năm trước, anh phải đối mặt với nhiều khó khăn và cả vụ cướp ở Trung Mỹ. Li giờ đây sống và làm việc tại một khu vực mà anh không cần biết quá nhiều tiếng Anh để có thể tồn tại. Tôi hiểu rằng Hoa Kỳ là đất nước của những người nhập cư. Các dân tộc khác nhau đều sống trong cộng đồng của họ. Đối với một người mới nhập cư không thực sự hiểu tiếng Anh như tôi, tôi chủ yếu sống ở khu vực người Hoa. Li làm quen với sự cô đơn, nhưng khẳng định cuộc sống ở đây tốt hơn ở Trung Quốc. Trong môi trường như vậy, thật khó để tồn tại. Chúng tôi không lạc quan về tương lai của Trung Quốc, đặc biệt kể từ khi Tập Cận Bình lên nắm quyền, nền kinh tế Trung Quốc lao dốc không phanh. Ih ƀuh laih kơ tơlơi yơh dlê. Sui khua anai hiăp lĕ kơ abih bang ñu lĕ, mơi hơdip lŏn čar kơ mơi pô ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Laih dơ̆ng tui lŏn čar arăng, ƀu djơ̆ lŏn čar kơ pô ôh, samơ̆ hmâo tơlơi mơak, laih hăng tơlơi đăp năng. Bruă tơlơi hơdip kơ lŏn čar Trung Quốc mă mơ̆ sơkơi Tập Cận Bình đĭ, ngă kriê laih tơlơi prăk, dram gơnam, kinh khủng tăm yơh, tơlơi trŭn ñu lĕ thâo đĭ piar ta. Mơsĕ anŭn yơh tơlơi ta yơh dlê anai, hiư̆m pă ta ƀuh. Pơ ƀing kơnuk kơna prăk hlơi ñu ƀơ̆ng, tơbiă mơ̆ng lŏn čar ană ƀôn sang ñu pô. Pơ ană ƀôn sang ñu pô lĕ ñu mă lŏn ala gơ̆. Laih dơ̆ng brơi kơ ding jia lu, laih dơ̆ng sĭ mơnăm mơnuă dram gơnam. Laih dram gơnam ƀu đĭ ôh, kơnơ̆ng kơna đôč đĭ. Hiư̆m pă ană ƀôn sang tui hơdip lĕ. Yua anŭn ană ƀôn sang ah, kơ tơlơi mơi yit lĕ. Abih bang bruă anai lĕ, tar ƀar mơnuih tơlơi nao, lŏn čar Mi lĕ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Yua čar Mi lĕ ñu tơlơi ƀu hơdip ñu ƀu thâo kah phung djuai mơnuih ôh. Rĭm pôl djuai čar hơdip pơ čar Mi, Trung Quốc, Nhật Bản, laih Việt Nam, Campuchia, Lào. Lu čar mơkŏn anai tập trung pơ čar Mi, sĕ pha djuai anai. Samơ̆ pha djuai anai ñu dưi hơdip pơ čar anai hmâo tơlơi đăp năng yua pă, yua biă phŭn rơkha pơ čar Mi. Ñu phŭn yơh, ñu hmâo tơlơi dưi, laih ñu tơ khăp, prŏ pơpih bang phung djuai mơnuih. Laih anŭn ta ƀuh mĕt wa hă brơi sem lăng biă tơlơi yit lĕ. Các quan chức Mỹ cho biết, từ tháng 10 năm 2023 đến tháng 4 năm 2024, 27.700 người di cư Trung Quốc đã cố gắng nhập cảnh mà không có thị thực qua biên giới phía Nam, cùng với hàng trăm ngàn người di cư từ các quốc gia khác. Làn sóng người nhập cư Trung Quốc đến Los Angeles trong những năm qua đã nhận được sự giúp đỡ từ các nhóm từ thiện, bao gồm những người Trung Quốc đã đến trước họ. Mới đây, sự giúp đỡ đến từ bên ngoài cộng đồng của họ, bao gồm cả các bài học tiếng Anh từ nhà thờ địa phương này và cả những đồ dùng trong nhà được quyên góp bởi một tổ chức từ thiện. Phần lớn, sự trợ giúp là không chính thức, đến từ những người bạn mới ở nơi làm việc hoặc ở những nơi đông người như trung tâm mua sắm và đền chùa, trong lúc họ cố gắng thích nghi với một thế giới vừa quen thuộc, vừa khác biệt. Tơlơi anai ta ƀuh abih bang lŏn čar, čar Mi lĕ lu mơnuih čar bơni kơ čar Mi lĕ ñu thâo khăp. Laih dơ̆ng hmâo mơnuih ƀing từ thiện tui djru ƀing mơnuih phrâo truh, laih mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, laih brơi gơnam, laih pơhrăm tơlơi arăng, laih dơ̆ng tui mă bruă hmâo tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Pơ čar arăng ta hơdip pơ anŭn lĕ hmâo tơlơi hơdip, pơ čar ta pô yơh hơget ta ƀu dưi hơdip ôh. Anŭn kâo pơhmutu ƀiă tui lŏn čar tơpơngư ta ră anai. Lŏn ta abih laih. Bruă mă kăn hmâo. Tơpă năng ta djai lĕ lŏn ta ta pô kăn hmâo lĕ mơ̆. Yŏng păng hă. Yua kơ anai ñu sĭ abih bang ƀu brơi ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip ôh. Anŭn kơ đảng cộng sản ñu thâo lĕ pơdjai hăng prai đôč. Ñu ƀu thâo kiăng ană ƀôn sang, ñu ƀu thâo krăn ôh prăk ñu ƀơ̆ng kơ tlam prăk lĕ brơi kơ ñu. Jing prăk ană ƀôn sang, ñu đóng thuế ană ƀôn sang ñu ƀơ̆ng. Samơ̆ ñu pơluč hĭ ană ƀôn sang, mă hĭ lŏn gơ̆, pơdjai hĭ pô gơ̆, krư̆ hĭ pô gơ̆, pơrŭng hĭ pô, pơpă kơ ñu hmâo. Anŭn ană ƀôn sang, ñu nao hăng tơlơi djai yơh, đôč kơ đảng cộng sản. Mơ̆ng Trung Quốc truh Việt Nam hmâo pha đe či mŭt ruăt đôč. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni ayŏng adơi ƀôn sang, mơi tơlơi čun anŭn kơ tơlơi yơh lĕ anai. Ih ƀuh laih, tơlơi rŭng răng, anŭn čar Trung Quốc. Laih lu ană ƀôn sang ñu tŭm rơbâo kơ mơnuih, tŭm rơbăn kơ mơnuih. Anai ôh truh hơdip čar Mi, ƀu dưi hơdip lŏn čar kơ ñu pô. Bơni ƀôn sang ih sem lăng mơ̆ng mơnit mông tah tơ, ta ƀă anih ƀuh laih.